Boss, pwede mo tana, boss? Hindi makapalo ka ba? Vlog. Vlogger. Ha? Daw, check daw na to daw. Dula lagi na kabusing. Ha? Dula lagi. Ay, wala yung doon eh. Dula lagi na kabusing. Ito ko kalupa. Buwa na rin kuha din. Anak. Hindi makapalo daw, sayang. Lagi kita sing tao na. Ano ko load po. Kapaluan niya eh. Check lang na to, check. Hindi po po ikuan na naman. Kabagtagan. Ha? Doon gamay na riya. Ako dyan eh. Tawag sa kuha kung pamilya. Kinsa gaya ka sir? Man, sabi daw. Loading man. Wala lagi load lagi. Ha? Load na eh. Wala rin. Man, lag. Ano, lag? Oh. Tagi na istorya para nigbalik na to. Maganda ka sticker, basol pohon, balik. Oh. Wala, Wala ka muna eh. pwede na po rin pa, pwede ka na. Ara, pangalan. Diba, salamat boss.